Burung hantu adalah makhluk malam yang penuh misteri sekaligus keunikan. Salah satu fakta unik tentang burung hantu adalah matanya yang tidak bisa digerakkan ke samping, sehingga untuk melihat sekeliling, ia harus memutar kepalanya hingga 270 derajat. Selain itu, bulu-bulunya memiliki struktur khusus yang membuat terbangnya hampir tanpa suara, menjadikannya pemburu yang sangat efisien di kegelapan malam. Telinga burung hantu pun tak kalah luar biasa. Bentuknya asimetris, satu lebih tinggi dari yang lain, sehingga ia bisa mendeteksi arah suara mangsanya dengan sangat akurat. Uniknya lagi, meskipun dianggap sebagai simbol kebijaksanaan di banyak budaya, burung hantu sebenarnya memiliki otak yang relatif kecil dibandingkan ukuran tubuhnya. Kombinasi keheningan terbang, penglihatan tajam, dan pendengaran super membuat burung hantu menjadi predator malam yang legendaris.